Konjoin asmatan yang romo soyan kudrot yang roh suci. Gusti manunggal. Bapak Ibu, tuwin para sedherek-sedherek ingkang kinasih Gusti, sugeng sonten berkah. Kados pundi kabaripun? Sehat. Dinten menika dinten ingkang mirunggan istimewa kagem kula lan panjenengan sedaya amargi kita sesarengan makam wonten ing mriki ngriyayakaken pesta emas gereja wilayah Roh Kudus Iman. Pramila kita memberi aplaus tepuk tangan untuk tanya resisi tunggu sebatas pimpin. Bapak Ibu, tuwin para sedherek kinasih Gusti, saya tahun sepaling abad. Terus gitu. Sanes perjalanan ingkang pendek. Meskipun wonten dinamika kesatuan gereja maneka warna ingkang dipun alami. Kula lan panjenengan bersyukur matur nuwun awit Gusti Allah kersa ngitung lan ngamping-ampingi para katekis, para perintis iman Katolik, inggih menika para sesepuh, para pendahulu ingkang sampun setia tenaga nanemaken benih-benih iman kekatolikan saengga tukul syukur rembaka ngantos menika. Mliginipun sonten menika sungguh kula lan panjenengan tetungga kagem para pendahulu ingkang sampun sumare suwat Gusti. Semoga kita nyuwunaken katentreman lan gesang langgeng wonten ing swarga. Ugi kula secara khusus nyuwun tetungga kagem katentreman lan gesang langgeng kagem Eri Petrus Sutaryo ingkang sami kula candhok gangsal taun gangsal warsa dipun tibani Gusti. Semoga kita puning sawetawis kita siapaken manah kita sadari keadaan kesan kita kula panjenengan asring luhur boten semangat asring ajri lan ragu-ragu satu penting paling pasien. Apabila semua kita nyuwun pangapunten dhateng Gusti. Kaulo ngageni ingkang saling ben moro sedaya bilih kala sampun lampahi dosa sono gagasan tetembungan tidak dengan lagi menerwakan kewajiban awet saking letak kaulo saking menerwakan kaulo pramila kaulo nyuwun ingkang sampun Ibu Kenya Maria para malaikat lan para suci sarta para sedherek kersane menahan segala pangeran kaulo. Mugi Allah kang maha kuwasa kersa paring pamimpin lan pangapuraning dosa sarta nuntun marang urip langgeng. Amin.
Sofi sampai dulu. Gusti Allah Romo Agung mugi kersa muga manah kawula amri sageta nampi yen Roh Suci saha nampi pepadang dalem. Sumangga mugi kersa babar tinggal donya menika saha umat manungsa mawi dayaning katresnan dalem. Lantaran Gusti Yesus Kristus putra dalam ingkang sareng kaliyan sampeyan dalem nunggil ing yen Roh Suci jumeneng Allah ing salami-laminipun. Amin. Ngebaki omah sing padha dieloni. Nuli katon ana ilat-ilatan demi mencaran kedere ing sanubure para murid. Kabeh padha kamantuhan yang Roh Suci. Nuli padha miwit guneman basa warna-warna manut peparingi yang Roh Suci mau. Nalika samono ing Yerusalem pinuju akeh wong Yahudi lan sing sungkem ing Allah saka sake bangsa sakurete kabeh. Bareng krungu swara mau, kabeh ambil lan gumun krungu para murid guneman mawa basa asale wong-wong iku dhewe-dhewe. Wong-wong iku padha elang lan gumun. Awake sing guneman iki agak kudu wong Galilea kabeh. Kepriye bisane aku padha ngrungu basa asalku dhewe-dhewe. Aku wong Patria, Media, lan Elam. Wong-wong sing manggon ing Mesopotamia, Yudea, lan Kapadosia, Pontus, lan Asia, Frigia, lan Pamfilia, Mesir, lan wilayah Libya, cerak Sirena, sarta wong-wong Roma, yo Yahudi, yo Harta-Batan, wong Retang lan wong Arab. Kabeh aku ngrungu wong-wong iku guneman mawa basa asalku dhewe-dhewe, kandharake pakaryan Allah sing linuwe. Mekaten sabda Gusti.
Paulusan kapatid saking saratipun Rasul Paulus dhateng umat ing Roma. Para sadulur, sing uripe nuruti daging ora bisa gawe renane Allah. Dene kowe uripmu ora dikuasani daging, balik kaumku dene roh, margo roh Allah kedalem ing kowe. Nanging wong sing ora ndarbèni roh Sang Kristus, ya dudu kabungan dalem Sang Kristus. Yen Sang Kristus sedalem ing kowe, ya bener, badanmu dikuasani pati. Nanging rohmu urip margo dayaning bebeneran. Lan yen roh dalem Gusti kanggo Gusti Yesus saka ing sirga dalem ing kowe, ya Gusti kanggo Gusti Yesus saka ing sirga mau kang nguripake badan sing kena ing pati mawa roh dalem sing dalem ing kowe. Para sadulur, ya bener, aku padha lakonan, nanging ora marang daging, nanging kudu urip nuruti daging. Awit yen uripmu nuruti daging, kowe bakal nemahi pati. Nanging yen kowe padha mateni pakaryaning daging sarana roh, kowe bakal nemu urip. Awit kabeh wong sing tinungkul roh ing Allah iku putra-putraning Allah. Monggo kowe ora nampa roh ing batin sing jalari kowe dadi wedi maneh, nanging kowe iku nampa roh ing putra sing jalari kowe dadi putraning Allah. Lan padha nyebut Allah Aba Rama. Roh iku manunggal ing rohku, lan seni menawa aku iki padha dadi putra-putrane Allah. Yen putra, ya ahli waris, ya iku ahli warising Allah, panunggalane Sang Kristus. Lan yen padha nderek ing sangsara dalem, aku ya bakal mulya bareng karo Sang Kristus. Mekaten sadaya Gusti.
Mare Santo Yohanes. Nalika semono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangke, yen kowe tresna marang aku, kowe bakal netepi kabeh kawuh. Dene aku bakal nyuwun marang Hyang Rama, lan Hyang Rama bakal ngutus juru pitulung liya, yaiku Roh ing kasunyatan, ngambi-ngambingi kowe salawase. Wong sing tresna marang aku bakal netepi sabdaku, Hyang Rama bakal resani wong mau, lan aku bakal padha ngrawuhi lan dedalem ing wong mau. Wong sing ora tresna marang aku bakal netepi sabdaku, Hyang Rama bakal resani wong mau, lan aku bakal padha ngrawuhi lan dedalem ing wong mau. Wong sing ora tresna marang aku ora netepi sabdaku. Dene sabda sing kok rungu iki ora saka aku, nanging saka Hyang Rama kang ngutus aku. Kabeh iki tak kandhakake mumpung aku isih ana ing tengah-tengahmu. Nanging sang juru pitulung, yaiku Hyang Roh Suci, kang bakal diutus Hyang Rama atas asmaku, bakal mulang kowe mungguh ing samubarang lan ngelingake kowe marang sakehe piwulanku. Mangkara sabdane Injil suci. Bapak Ibu, tuwin para sedherek ingkang asih Gusti sugeng sonten berkah malih. Wonten tetembungan bijak ingkang mungel kados mengaten. Jas mirah ingkang ateges jangan sekali-kali melupakan meninggalkan sejarah. Tetembungan bijak menika dipunaturaken dening sinten? Pak Karno. I.L. Soekarno wonten ing pidato Nowo Karso. Nowo Rawat Sore, tanggal 17 Agustus 1996. Soekarno ngajak kula bangsa Indonesia kanthi nosi Joso para pahlawan lan sinau saking masa lalu supados kita saged nyamakan masa depan ingkang langkung saya. Pramila ing kesempatan ingkang istimewa menika kula iki peringati saksi sejarah perintis pionir pendahulu ingkang mimiti gesang menggereja wonten ing timang menika. Padahal Pati EM Adi Janto kula aturi majeng lan jumeneng wonten ing mimbar. Kita beri tepuk tangan Pati. Pati semoga dirasakan datang kita sedaya kados pundi rumiyin awal mlakukan gesang menggereja dipun miwiti wonten ing wilayah Timang menika. Dongeng. Katakan biru sing sana. Berkata Nuwun ramai yang aneh.
itu diadakan pelajaran agama. Kebetulan yang sebelah utara sungai Bawah Sulu, Lorkani, saya mau Katolik, Islam rawat, lainnya Islam. Tapi R mentok dari SD ketimang mengangkut kita agama Katolik. Bila lagi wonten bibit-bibit Katolik di daerah Ketimang yang mentok. Pokda semeneng lari-lari di kota Sidoyo. Saya minta pilihan, pilih mau saya deh. Jauh antara tahun 1958 menuju sampai dengan 1968, jadi macam kan cuma bagus, baru bibit saja. Akhirnya dengan menegasnya peristiwa di KUS 1965, waktu itu banyak yang mulai merasakan begitu pentingnya keselamatan dari Tuhan. Akhirnya waktu itu tahun 1967 saya melihat banyak teman-teman saya yang di sekolah di Solo. Saya waktu itu kebetulan sekolahnya Yayasan Islam juga, dan juga saya di gereja. Saya tertarik karena saya juga sudah punya bibit pelajaran agama Katolik. Akhirnya saya ngomong dengan anak itu, sama saya, sedih, nanti anaknya hijau. Akhirnya mulai tahun 1967 saya ikut ke gereja. Dengan akhirnya saya ikut terpanggil ke gereja. Akhirnya pada waktu itu saya ingat harinya 1 bulan Juni, dan zaman dahulu Sabtu itu hanya pelajaran, hanya gereja. Jadi bebas semua pelajaran. Murid diberi kesempatan untuk memilih kegiatan masing-masing. Akhirnya waktu itu saya belum bolos, karena orang pelajaran. Akhirnya saya bolos, artinya tidak sampai kok pulang. Kebetulan waktu saya mulai berjalan di sebelah sungai Tengah Hutan itu, saya ketemu almarhum Bapak Idris Baju. Mungkin yang sepupu nggak tahu. Waktu itu saya ketemu Pak Imam di Universitas Pelajaran Agama. Oh iya, kumpul aja. Besok ya. Tak kumpulkan teman-teman. Waktu itu paling tua saya. Hanya masih di bawah umur saya semua. Di SMP, akhirnya itu ada pelajaran di sekolahan, ya, mejanya masih sekolahan. Sementara masih di situ terus ada orang yang nggak senang, akhirnya nggak boleh di sekolahan, harus di tempat lain. Ya, saya terus mengambil apa ini mulai di tanah mulai. Namanya nggak semua itu dipakai untuk tempat pelajaran, dan mulai tahun 1968 baru ada permandian tanggal 10 April 1968, 5 orang termasuk saya. Yang satu lagi Pak Paino ada, Pak Paino. Pak Paino ada. Nanti sahabat. Tulang, ya ini ya, Pak Paino. Ketiga Pak Yudi Sakiti yang sudah almarhum, keempat Pak Yudi Tangerang yang sekarang Tangerang. Sebenarnya mau ucapkan tapi karena dia. Yang kelima itu Marti. Yang walaupun sekarang masih tidak Katolik lagi, tetapi membawa semua keluarga menjadi bapaknya dan akhirnya menjadi orang Katolik. Terus akhirnya waktu itu diadakan pelajaran agama siapa yang pulang. Lainnya di Badan juga ada di
Dosa juga ada badan itu kelompoknya perempuan-perempuan semua. Bu Y Parti ada, Bu Y Parti, Bu Sriati, Keno, juga Bu Marti yang dari Katolik tapi keluarganya ada yang menjadi suster. Itu betul-betul mereka siap, makanya gereja dibagikan karena apa itu kelompoknya dulu perempuan mengambil nama lingkungan Celestia. Dan waktu itu kegiatan-kegiatan yang heroik luar biasa ya. Saya 20 tahun paling dulu. Ya dia siapa itu? Itu cara mencari uang khas untuk membagi dia kayu sewa laut. Nah, itu satu antara lain borong mantul. Kita belajar dia borong mantul dari orang petani-petani. Terus jualan, ya, jualan. Terus lagi borong film. Nonton film, terus beli duit, tapi bangkrut. Sampai korban sepeda Honda, dulu kan masih mahal juga sepeda Honda, jual bayar kebangkrutan anggap bel itu. Semua kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan waktu itu semua belum ada yang berkuasa, semua masih muda-mudi, muda-mudinya masih SD SMP. Terus juga ada waktu itu sudah ada Legio Maria, ya, sudah ada Legio Maria. Yang paling berani dulu itu, waktu itu sudah berani mendirikan sekolah SMP. Nah, SMP Suropati, walaupun gagal, apa gagal? Ya, pengalaman SMP setahun lah gagal. Tapi berani, udah berani, niatnya baik. Karena waktu itu sekolah yang berbudi ya, tempat perahu, tempat alas. Jadi dunia SMP pertama bukaan mungkin berapa, masih juga. Tapi akhirnya, ya, karena juga guru-gurunya itu dan diaturnya itu semua masih relawan, akhirnya berjalan 1 tahun itu sudah ditutup. Pindahkan ke Wonogiri semua dengan catatan anak-anak kita yang masih kecil sudah berani melangkah yang positif. Jadi saya katakan pesan pertama 10 April 1998 terus misa waktu dulu sebelum ada gereja misalnya mau lebih, tetapi setelah ada lisan 5 orang anak itu mulai bulan Mei, bagusnya tadi saya katakan April, Mei sudah ada bisa. Itu Romo Sito, itu masih Romo Sito di rumahnya Mbak Sumo. Setiap ada bisa selatan bulan sekali di situ, mingguannya ini yang gitu yang lebih, untuk Pak Perahu dan Beliau akan mau ada sholat ini, Bogor, rumah kali ini banjir dan sakit. Tapi semua bersemangat semua. Terus akhirnya pada tahun 1974 dan 1932 itu baru ada permandian dewasa. 1973 ada permandian dewasa dengan modal anak-anaknya adik ke ya. Tahun 1974 Romo Kredit SD itu Jerman itu ngomong, Pak, ini gimana saya ini video sama minum terus pokoknya dibongkar baru ini mau nggak? Oh mau saja, mau. Akhirnya dibongkar begini buat permanen bisa dan hasilnya masih di depan itu 1974. Akhirnya Romo belum sampai peresmian Romo itu pindah. Akhirnya 1975
kan pas dari penta Romo begitu kali saya pikir nek urung 20 tahun nek Gusti Allah jemur sampeyan karo Pak bisa iki. Tahun 1995 ini nek 20 tahun nek tahun 1995. Waktu tahun 1995 saya ingat aku sakit di balik besi. Nek kalau di balik besi gereja cuma gaji Pak. Pasti dah itu orang mereka. Aku tahun saya katakan tahun 1995 berdekat mati kalau saya sudah. Tapi kenyataannya masih hidup sampai sekarang. Tuhan bersama Anda semua. Mengapa dulu diambil dengan nama Roh Kudus istimewa namanya? Pertama, supaya setiap peringatan itu mempunyai mentalitas. Dasarnya apa dulu? Roh Kudus. Dasarnya Roh Kudus selalu menyertai murid-murid Yesus. Makanya semua murid-muridnya semangat semua. Terus Roh Kudus mengajarkan inklusivitas. Sing wong-wong. Wong-wong. Dia yang dianggap. Terus Roh Kudus selalu berani dan berani bersaksi. Makanya juga anak-anak itu semua berani bersaksi dan setiap malam berkumpul seperti murid Yesus waktu ditinggalkan di sini. Terus yang keempat, Roh Kudus selalu menerangi dan membantu. Semua kesulitan itu selalu timbul Roh Kudus. Akhirnya pada tahun 1987 dengan terang Roh Kudus ada panggilan untuk menjadi Romo. 3 orang anak berturut-turut, 4 orang anak berturut-turut, yaitu Mas Hari, Aris, Almarhum, terus Mas Sito di Almarhum, Sarwa Edi, yang semuanya itu ada kendalanya. Akhirnya tidak ada yang langsung menjadi Romo. Tahun 1996 itu Romo yang ada sekarang adalah tahun 1996 Romo Edi langsung disusul juga oleh Sister Sumiati yang dari Badan, terus Yudhir Bulan Almarhum. Misalnya jadi Romo, Yudhir Sister, yang sebelumnya mesti bakal disusul oleh adik-adik sedikit kan. Terus gereja ini itu dulu tanah pemberian dalam arti pemberian dari Tuhan oleh Mbak Romo Tiroyo, Bapak Pak Abimin. Itu waktu itu menawarkan minta dikasih ke belakang. Dan maunya dikasih yang belajar sebenarnya. Sakit tempat tapi waktu itu apa itu pelnya Romo itu ya kuat. Nah, jangan di jalan nanti terlalu sibuk, terlalu ramai. Karena kemampuan itu beda lagi di sana, sibuk. Akhirnya ini yang di sini. Terus setelah yang kemudian bisa yang sekarang untuk puskesmas itu tidak dipakai, tapi dipakai puskesmas diberi tukar. Ya, Pak ini sebagai pemerintah Jakarta, uangnya ini tanah lapangan. Sekarang ada jadinya itu tetap tanah gereja. Gereja ini dibubar sampai sekarang itu sudah 3 kali. Waktu itu tahun 1981 bubaran pertama dari 812 bukurannya menjadi 8 kali 15. Terus tahun 1982 dibubar lagi yang kedua ke selatan. Dari 815 menjadi 1415 uangnya. Terus yang ketiga tahun 1994 berbarengan dengan gereja pusat itu menjadi 14 kali 21. Segini sekilas sejarah dan untuk suargi yang seperti yang dikatakan oleh Om tadi banyak kita yang terlibat baik Pak Armin, Pak Bondo, Pak Disiono dan semua memberi sumbangan untuk memajukan gereja Kudus. Kami percaya bahwa Anda semua
dan semangat untuk meneruskan perjuangan para pegawai. Dan menurut berkata. Terima kasih Pak Turun. Bapak Ibu, ini semua ini. Proses dengan institusi, saudara saya terkasih, kita sedang mendengar sejarah 50 tahun bukanlah waktu yang pendek. Tetapi ada begitu banyak dinamika dan peran-peran politis, dan puji Tuhan masih ada yang syukur sampai sekarang, ya. Dan kita akan mewarisi semangatnya. Saya akan merangkumnya dengan 3 poin saja, 3 hal yang nanti kami menikmati. Yang pertama, setiap kali Romo Frater yang saya ajak ke sini selalu terpukul dengan namanya Gereja Roh Kudus Limani. Jarang sekali, jarang ada, tapi jarang sekali namanya gereja itu pakai Roh Kudus. Biasanya Santo Antonius, Santo Yohanes, Santa Teresia, ya. Ini untuk wanita dipanggil Roh Kudus. Ya. Poin pertama, Roh Kudus. Dan saya senang sekali karena sore hari ini benar-benar diekspresikan. Roh Kudus itu kan digambarkan dengan lidah-lidah api. Jadi pada saat Pentakosta itu turunan lidah-lidah api itu menyala. Maka ada istilah menyala apa itu, gitu ya. Dan sore hari ini dress code-nya itu merah. Maka tepuk tangan dulu. Poin pertama adalah api, ya, menyala, greget, gitu. Jadi dari orang Katolik itu sendiri greget, sinyal api nih. Orang Katolik-Katolikan gitu, gitu Pak ya. Tidak hanya Katolik-Katolikan, tidak hanya yang Kristen, tapi memang benar-benar punya greget. Bisa bayangkan pada waktu itu ke gereja dari Timan ke luar gitu ya, lewati alas itu. Getek, bosan tahu ya, getek. Jalan kaki boleh tergojek. Kali ini banjir. Malam-malam orang ngambil sepatu, bawa boleh mati. Seheroik, segreget itu. Nah, makanya kalau hari ini generasi now yang gereja udah terus waktunya gereja melompong nih ya, melompong yang gereja kemudian tutup karena didasari melompong nih, punya greget, punya semangat. Maka poin pertama, nyala api itu greget semangat imani. Amin. Amin. Poin yang kedua yang menarik pada saat Pentakosta tadi kita dengar dari bacaan itu. Jadi begitu banyak orang-orang berkumpul dari berbagai negara. Putih mawon Bapak. Saking pinter-pinter ragam, Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapadokia, Asia, Media, Familia, Mesir, Libya. Lalu mereka semua memakai bahasanya masing-masing ketika kumpul. Menariknya satu dengan yang lain itu dong, ngerti, memahami. Karena apa? Roh Kudus yang mempersatukan. Saya membayangkan poin yang kedua, Bapak Ibu, saudara terkasih, kita dari berbagai negara ya. Kita yang satu timan saja ya. Orang Antonius, Agustinus, Teresia, itu dari lingkungannya, atau keluarga ini, keluarga itu. Ya. Poin kedua adalah terinspirasi dari Pentakosta. Semoga kita tadi greget imani, rakyat para sedulurani. Amin.
rukun gitu. Ya, rukun gitu. Pintu-pintu ini rukun ya. Pintu pendapat ini tetapi tetap rukun ya. Amin Bapak Ibu. Ya. Ingkang kaping 3 yang terakhir ya. Yang menarik adalah Roh Kudus itu hadir dalam diri para murid, para rasul, dan setelah itu para murid berkorban untuk menjadi saksi. Saksi itu menjadi murid yang komponen, ya. Dan siap diutus manapun. Ya. Dan sekarang kita mendengar di YouTube ada begitu banyak orang anak-anak muda yang berani bersaksi tentang iman Kristen, iman Katolik. Sampai itu Edis TV yang melihat sama lagi Yusuf Albert tidak berani bersaksi. Maka saya mengajak kita semua poin ketiga yang terakhir, yuk kita berani bersaksi menjadi orang Katolik yang baik. Amin. Apa artinya? Apa tandanya orang Katolik yang baik? Orang Katolik yang baik adalah orang yang bisa menghidupi hidup dari roh tadi. Lawannya apa? Dari daging. Bukan hidup karena kedagingan, tetapi hidup karena roh. Hidup dalam roh itu tandanya apa? Ada pengampunan, ada kasih, ada kerendahan hati, ada kelemah lembutan, dan ada sukacita. Kita berharap semoga kita orang Katolik benar-benar bersaksi tentang kebaikan. Dan jadi orang Katolik terus elek, terus keluarga kita di elek. Itu santri ya, santri sepolitis ya. Kita lagi menjadi saksi dan benar-benar baik dalam hidup di masyarakat. Imani kuat, harapan juga gede, dan akhirnya yang terakhir adalah kasih. Kalau Bapak Ibu saudara-saudara kasih, kita mohon ya. Maka poin yang ketiga itu sergap kesaksian, sergap ya. Maka tadi yang pertama adalah greget iman semanate, kedua ragat pasturani, yang ketiga sergap kesaksian UDP kami masyarakat. Mugi-mugi nono yang promosi yang betul-betul yang proses. Bapak Ibu, tuan poros dari yang nasi Gusti, semoga kita jenengan kita meninggalkan kapitatusan kita. Kalau kita sering Allah, ini kami yang saat ini punya Maria, kadang kau jadi kuasa yang roh suci. Ingatan dan sang seorang lagi bersama buat burung suci atas seorang dan terus atau rasakan terhadap apa-apa itu dengan itu sangat itu ibadah dan suatu binatang satu dalam alat promosan maupun saya itu boleh tahu nanti report yang kesana terlalu jauh kalau kita punya roh suci pasal mana itu yang suci akan beri roh suci panjenengan umum Gusti Allah Romo Kaulo ing swarga sesarengan kalian putra dalam Romo mutuskan roh suci dari pasamuan ing Kriatum Penta Pantekosta mila Kaulo sami munjuk sembah nuwun saha nyuwun. Gusti, ugi manahipun umat dalam pinaringan panggilan saka kapindahan karono-karonohan yang roh suci. Roh suci
kersa paring semangat anggen kita sami ngupati cara lan sono kangge mujudaken kegayuhan dados tiyang Katolik ingkang sejatos. Kawula supados saged tansah budidaya pura necep saged neges karsa lan nindakaken jauh dalem ing gesang menika. Gusti Allah Rama Maha Suci, Rono roh dalem ingkang dalem ing manah kawula kepareng munjuk Aba Rama mugi nyebataken panyuwun kawula saha ngutus roh dalem jiwani kawula lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin.
Padha nyuwuna para sedulur amrih taosan iki pantes tinampi dening Allah Rama kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Rama Maha Suci ugi ngleksanakaken kasageipun putra dalem putus yang Roh Suci ngrawuhi saha ngami-ngami umat kepareng kawula sangsaya mangertos dumateng maknanipun puja korban sarta kapikano kori supados kawula saged ngrasa ing kasunyatan dalem pantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Gusti manunggal Allah ingkang Maha Kuwasa pinanggih lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Sedherek dinten menika Gusti nutup Riyadul Paskah saha maringaken Hyang Roh Suci dhateng ingkang pinaringaken dados putra angkat. Krana lelabetanipun putra dalem inggih Sang Hyang Roh Suci menika ing karanipun pasamuan nenggih binatang paring kedaran bab Gusti Allah dhateng sedaya bangsa sarta ingkang manunggilaken maneka warning basa krana ngageni kapitadosan ingkang sami. Pramila sakumahing bumi sakuruping langit gembira krana kapingan Paskah ingkang matumpa-tumpa nanging ugi para malaikat isining swarga mulya memuji kamulyan dan kebetulan tanpa undang ngabung bodoh. Gusti kawula Yesus Kristus. Gusti Yesus nalika badhe pasrah sangsara saking kesadaran pribadi mundhut roti sarta muncul sembahipun. Rotinipun jual-jual dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngandika, padha lampahan iki lan padha dipangan awit iki saliraku
saliraken dikorbanake kanggo nglabuhi kowe. Badhe Bujono Gusti Yesus menutup sato muncul sembah nuwun malih wong dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngandika padha tampan ana iki lan padha diombe awit wong iki isirahku rai perjanjian anyar sato langgeng rakan kita saking kanggo mlabuhi kowe lan wong kabeh minangka pangapuraning dosa iki padha tindakno kanggo ngiling-iling marang aku. Endakum kegeraning panandel kalau sami mujahaken resiki kesan santo tuwuhi kawijunan minangka aturan Gusti sampun maringaken kawula sami sowan ibadah wonten ing mriki kejawi menika kawula sami nyuwun mugi kawula ingkang sami derek manunggil ing salebetipun dalam Sang Kristus dipun kepal dados umat dalam dening Tiyang Roh Suci Gusti kawula aturi berkahi pasamuan ingkang sumebar ing satemahing bumi kepanmo kalau sami minat tresno manunggil kalian satu Bobo Leo lan Romo Uskup Robertus duwe para imam diakon pelariwan lan sedaya ingkang matusaken sabda dalu mugi bersomasi saran sedherek kawula ingkang sampun sami tinibalan kanthi pangajeng bari kesamali sedherek kemawon ingkang sampun sami kapundhut kanthi setawa sandal mugi katampi ing sunaring pepadang dalem kepareng saminan sukati tentrem wonten ing panaikan dalem panjenengan kawula mugi Gusti kersa paring ora sandal dhateng kawula supados saged pantes nderek raosaken gesang langgeng sarta memuji urip-uriping Gusti sareng kaliyan Ibu Rina Maria Ibuning Allah Santo Yusuf garwa dalem para rasul dan para suci sedaya ingkang wiwit kinamila kinasih Gusti lantaran Sri Yesus Kristus putra dalem inggih lantaran Sang Kristus sareng kaliyan Sang Kristus nunggiling Sang Kristus manunggiling Yang Roh Suci sagung penghormatan tuwing kamulyan kunjuk ngasih dalem ayat Romo ingkang kuwasa ing satami lami.
kalau Gusti saking sana kiawan dari mana nyuwun kami modal sama sepatus kanthi saya ditulungan dalam kalau resi saking dosa lebih saking kudu rencana tansah ngatur kamulyan turun rawuh sang pamarto Sri Yesus Kristus. Yesus Kristus sampun ngantos mirsani dosa kawula nanging kala aturi penggalih pitados sing pasamanten saha tendangane penggalih pasamanten tansah pinane nuntun temuran rukun selaras kaliyan kesedal Gusti ngagesan kuwi prabon ing salami laminipun kata termandal tansah manunggal.
suami sami menuju Gusti Allah Romo Maha Suci pasaman dalam sampun pinaringan nugroho kasuwargan mugi kersa sapa paring dalem wau so mugi yang Roh Suci tansah daya nugroho dalem menawa malih mugi rezeki rohani menika estu tidak akan panebusan langgeng lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Pengumuman akan kita bacakan dengan bahasa Indonesia. Pengumuman hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025, misa perayaan Hari Raya Tritunggal Maha Kudus pukul 6 sore bahasa Indonesia. Kor Lingkungan Agustinus Organis Bapak Seno, Prodiakon Imam Bapak Andi dan Bapak Srianto, Lektor Widya dan Ayu, Postres Ibu Lastri, Ibu Sri Parno, Serli, Kolektan Bapak Kartini, Bapak Dayan, Bapak Selamat, Bapak Ruslan, Miss Dina, Angel dan Fani, Wikan Imam Antonius Lopo Tiga. Pengumuman. Terima kasih. Romo, suster, ibu bapak, saha sedherek Kanjeng Gusti sedherek sonten berkaten. Ingkang sepisan ngaturaken matur nuwun sanget dhumateng Romo Irwin ingkang sampun ngujahaken kisah sonten menika. Timang dibeda-bedani. Janipun dinten menika Romo Erwin rapat kaliyan Romo Pijen ning boten derek rapat demi timang kepunahan. Lan ugi matur sanget dhumateng tugas ing sonten menika organis kor, lektor, Kristina, prodiakon, kolektan, tata altar, persembahan, anak-anak kecil, Teknison, dan tak lupa juga disengkuyung tim relawan dari Wonogiri, juga tepuk tangan. Tepuk tangan juga dengan kelompok kor yang begitu bagus dari lingkungan gereja. Selanjutnya menika derek tamu. Sonten menika kita sampun nampi rezeki rohani. Sekedhap kali mangke kita nampi rezeki jasmani. Pramila mangke sayanipun ibu bapak sayanipun mangke nyengkuyung. Sakminggatipun sampun mangke wonten pesta wonten salajengipun gereja panggongan sampun sumadyo menika mangke disengkuyung. Hiburan utama adalah Lero Ibu Nisaraya yang disengkuyung oleh Romo Joko, Romo Suci, Kakel, dan juga dari Sragen dan Malang dan juga tak lupa dari umat Timang. Milapun menika mangke boten dipun tukaraken mundur menawi dereng paripurna. Lero Ibu Nisaraya pokokipun pun mangke pun biasane. Dan ibu bapak sedaya kula ngaturaken matur nuwun sanget monggo kita suka gembira ngriyayaken Pentakosta lan ngriyayaken HUT Gereja Roh Kudus Timang ingkang kaping 50 menika umat Rembaka saewa kapti dados umat ingkang diputresnani dening Gusti. Matur nuwun berkaten. Bapak Ibu, Tuhan Poro, sedherek Gusti, Romo Erwin, matur nuwun, terima kasih.
memang alam semesta tidak mengizinkan saya pamit. Pokoknya itu mulai gitu ya. Dan Tuhan memang menghendaki supaya kita bisa bersyukur ini semua. Terima kasih untuk para perintis. Kita beri tepuk tangan untuk mereka. Dua hal yang saya ingat di gereja ya, ketika kecil. Dulu ketika kecil, mau betul bayangkan dari romo. Biasanya ada bayangan sama sekali. Pokoknya bisa kok bulan romo. Sebetulnya baru ketika mau konsultasi datang. Nakal lagi. Terus yang kami lagi, kalau kemudian saya ingat pada waktu itu pelajaran agama di gereja ini, dan gereja itu gereja lama, banyak kumbangnya, dan gampang banget keterikan kumbang. Wah, saya keterikan kumbang, saya usil rame, saya kemarin Pak Darsi pada itu, kayak pada kepikiran, nggak salah kan kalau kepikiran menjadi seorang imam, seorang pastor. Maka ketika suster siapa Pak yang di Belgia itu, besok Mariani CB ya, setiap kali ke rumah dari mau sekali, buat dulu saya lari. Dan ternyata karma mengabdi saya. Maka Bapak Ibu saudara terkasih, tidak dinyatakan ya, tidak diduga. Dan saya yakin saya bukan terakhir yang menjadi romo. Pasti nanti ada adik-adik saya dari tim ini yang pengen menjadi romo. Siapa yang pengen menjadi romo? Adik-adik. Siapa yang pengen jadi bruder? Siapa yang pengen jadi suster? Jadi suster? Oh, ibu yang pengen. Tuhan dari Pramila, kita senang hari ini, kita bersuka cita. Semoga kita semakin greget semangat imani, semangat pas dulane lan sregep kesaksian ini. Amin. Monggo kita wening sawetawis, kita nyamakan batos dan nyuwun berkat dalam Gusti. Gusti manunggal muga kita kabeh kang padha tirakatan ngriyayaken dina tumedak dalem yang Roh Suci lan pengetan 50 tahun wilayah Roh Kudus timang ing wingi ing wong iki tansah lindungan ing berkait Allah kang maha kuwasa yang Romo Soya Putra yang Roh Suci. Amin. Putra bahagia pita besar bos kalasana ayo bodoh mundur kanthi tentrem awet kita kaputus matarik kasenan lan asing welas dalem supados kabeh wong tinarbuka nampa panutusanipun putra dalem sembah nuwun kunjungi Gusti.
Gracias.